тарс, лезги чӀалан тарс гудайла, вири аялар лезгияр яз хьайитӀа, лезги, вири аялар лезги чӀалан тарсуниз физвач. Гзаф диде-бубайри кхьизва арзаяр, идалай вилик авай тир Дагъустандин литература. Са кьве йис я русский как родной предмет хьана. Вири лезгияр, даргияр фейила роднойдиз, жезва прям диде-бубаяр маса миллетар я. Дарги буба, авар диде, гьахьтин аялар, я рутулар, агъулар, гьа аялар, или урусар, вири мажбур жезва русский как родной предметдиз. Гьаниз и халисан лезгиярни физва. Вучиз лагьайтӀа диде-бубади ракъурзава гьабур. Чир хьурай гьабуруз. Абуруз гьикӀ ава русский как родной, им русский язык хьиз, предмет русский язык хьиз. Гьам маса ам я. Русский язык, абуруз гьикӀ ава, чир хьурай чӀал гьабуруз, чкӀирай, тапшуругъар чир хьурай лугьуз ракъур диде-бубади. Авазва са бязи директорар школадин, ибур заз чизва. Заявленияр, арзаяр кхьиз тазвач, ваъ лугьузва. Ви буба-дидеяр, диде лезги я, вун фида гьа лезги чӀалаз лагьана, физ аяларни авазва гьахьтин. Са бязибуру къваларикай рахадай муаллимар жезва гзафбур, бес чеб гьа рахазвайбур чпин аялар русский как роднойдиз физва. Предмет русский как родной. Гьа предмет вучни лап четин я, гьадан килиг тавунвай туш, я программа авай туш, муаллимар мажбур жезва гьа интернетрай жагъуриз, акъудиз сайтра, сканировать ийиз, аялриз гуз, аялриз я чпизди чизвач, гьа предмет вуч ятӀа.